Tá seachtain na Matamaitice faoi lán seoil agus tá Músaem Staire Thiobraid Árann á gceiliúradh i slí éagsúil. Is é manna na seachtain ná go bhfuil an mata i ngacháit agus tá Músaem a dúirigh taispont go bhfuil sé sa stair fiú bháin. Tá tros faoi le ar siúlacha an tseachtain seo ina bhfuil ceisteanna Matamaitice fit a fuaite le stair na háite. Bíonn ar na daltaí figúrí ceatadáin agus codáiní a bhamach bunaithe ar iricí staire. Is even lom seachtain na mata. Dáan mé star agus mata le céile. Bhaan mé tenabhas an taispont a staire. Bhaan mé an hatnabhas an rian a mar. Is even lom star agus is mat lom mata. Tá an taispont a harbár agus bainan si leis an gúnta. Ceap na buclí go raibh sé an speisialta agus tenabhach. Is smán rád ag bhfuil mata meascaithe isteach leis, mar is fear le lán buclí an stair ná mata, agus tá sé go hinta go bhfuil an cóthaú idir an dárad. Tugtar spléacha ar stair na chundé, óam agus an chumann lúclas gáil sa tros. Aislín í gcoinne bháin Nuacht Cúla4, chundé Thiobraid Árann.